Tinolang manok with sayote, guys. Tapos, guys, lalagyan ko pa yan ng sili na daw. Charong. Ayun man to, guys. Ayan na, guys. Sili. Guys, sili ng dahon ng sili, guys, para sa tinolang manok. Guys, tingnan mo. Wow. Ding. Okay, hintayin ko na lang ito lumambot yung sayote niya para luto na. Ito, guys, ba? Ito pa ba? Oh, hindi pa. Diba? So, kailangan lang pakuluin ng tama. Yan, guys. Ang ulam namin. Tinolang manok. Tinolang manok. Okay? Oh. Ting, with sili na bunga. Bahala na yan, guys, pag maanghang ba. Sige, bye-bye. Follow, please.